Khristu sungah a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni i lungngaih ding Lungdamna Lai Siangtho in Marku a lian 6 a neu 14 pan 29 na sung ahi hi. Hih sungah i et tak ciangin ah Topa Jesu in eite bang hong gen nuam hiam cih i et tak ciangin ah, bang teng khansang pia nuam hiam cih tak ciangin ah, kumpi khat ahi zongin, pawlpi makai khat ahi zongin, kipawlna tuamtuam panin ah sia khat ahi zongin, hih makai khat in ah a mipite tungah wrong promise a cih mate, kiciamna khial a piak khak a leh mihoih miphate in bawlsiatna, samsiatna, sihlawhnate tuak thei hi cih tua bulphuhna tuni i sim Lai Siangtho tawh hong gen nuam ka hi hi. Tua leh tua kumpipa i cih kua hiam cih tak ciangin ah tuni in ah Herod kumpipa le mi siangtho tuiphumpa baptize mate John thu ahi hi. Tua in ah hih tengah bang hong gen nuam hiam cih tak ciangin ah mi siangtho John the Baptist pen thuman thudik mi khat ahih mah bangin ah, aman ah Pasian deihna tawh kituak lo thu le late a zak a theih a leh a gen khia pah setset hi. Tua mah bangin ah tuni in zong hih Herod kumpipa in ah a sanggampa Philip a kici a zi Herodias hi in ah, a sanggampa zi pen aman ah luah dih zen hi. A sanggampa pen a si hi lo in ah galkap mang khat hi in ah, a galkuan kal in ah a sanggampa Herod kumpipa in ah a sanggampa zi pen ama zi dingin ah na la mawk hi. Tua a lak tak ciangin ah hih tuiphumpa Johan in zong kumpipa kiang hong pai in ah bang gen hiam cih tak ciangin ah, kumpipa aw, hih na sanggampa zi pen nang zi dingin ah na lakna in Pasian thukham le Pasian deihna le thukham tawh kituak lo hi, ci in ah a gen tak ciangin ah kumpipa zong sang thei lo. Ama ngaihsutna, ama lunggulhnate nawngkaisak ahih manin ah thah ding, bawlsiat dingin ah ngaihsun hi. Ahi hangin ah kumpipa in zong hih tuiphumpa Johan pen mihoih, mipha, midik khat ahihna thei ahih manin ah that ngam lo, bawlsia ngam lo ahih manin ah a nasemte, a galkap mangte sam in ah tuiphumpa Johan hong matsak un ci in ah mansak in ah thong sungah khum uh hi. Tua leh a sawt lo a kumpipa pawi hong tung, pawi cih tak ciangin ah a suah pawi hong tung in ah, tua tengah a sanggampa Philip le a zi in Herodias a neih tanu khat a nei uh ci ni. Tua nu ngom in ah kumpipa zong ama suah pawi a bawlna, ama galkap mangbute hi ta leh hih Galilee gam ukpite, uliante hi ta leh mipite ama pawi a uap ding, a sim dingin ah sam hi. Tua sap tak ciangin ah mipite zong hong pai in ah kumpipa suah pawi bawl ahih man ci in ah amau zong lawp takin ah hong pai un ah, tua tengah lamna tuamtuamte, pahtawina tuamtuamte om in ah, tua tengah a sanggampa tanu in zong lam khat tawh hong lam tak ciangin ah kumpipa Herod Antipas in ah tha ngah lua, lungdam lua ahih manin ah a sanggampa tanu kiangah na deih bangbang hong ngen in, hong pia ding hing ci in ah aman kamciam na pia hi. Tua bek tham lo bang ci lai, nong nget bangbang hong pia bek tham lo in ah hih kei i ka ukna gam lang, mate, ka kingdom a lang zong hong pia lai ding hing ci in ah a gen tak ciangin ah a tanu in zong tua deih ing, tua lunggulh ing cih ding pen thei pak lo ahih manin ah amah zong zatsin tung panin ah paikhia vingveng in ah a nu Herodias kiangah va pai in ah a nu kiangah va dong hi. A nu kiangah nu a dot tak ciang a nu'n bang ci hiam cih leh, hih tuiphumpa Johan in ah kumpipa tawh a kitenna nawngkaisak ahih manin ah Herodias in zong tua pen kei a dingin ah hun hoih hun pha hi ci-in ah a tanu kiangah tua bang ahi hih mawk leh ci-in ah tuiphumpa Johan lutang na pa kiangah ngen in, kumpipa kiangah ngen in ci-in ah sawl kik hi. Tua khit tak ciangin ah a tanu zong a nu kiang pan ah paikhia kik vilvel in ah kumpipa tawh ama ii a lawm a gualte, a naseppihte, a galkap mangte tawh an nekkhopna omna va pai kik in ah mipi mai-ah a pa kiangah bang ci hiam cih leh, kumpipa aw, tuiphumpa Johan lutang hong pia in ci-in ah a nget tak ciang kumpipa zong tua munah lungsi, mate, lungnuam lo, lunghial in ah, a hiang ah bang le bang le mipi mai-a, mate, uliante mai-a ka kamciamsa, ka kampaihsa ahih manin ah ci-in ah amah zong a kamciamsa ahih mah bangin ah bangci a tanu nget bangin ah tuiphumpa Johan lutang pen tan dingin ah a nasemte khat va sawl in ah tua teng panin ah a nasempa in zong tuiphumpa Johan pen thong sung panin ah a lu sat tan in ah kuangdai khat tawh a lu hong tawi phei in ah tua teng pan kumpipa pia in ah kumpipa in ah a tanu pia hi ci-in ah tuni hih Marku a lian 6 a neu 14, 29 na sungah eite in a tangthu in ah za hi hang. Hih tungtawn in ah eite Topa Jesu in bang hong gen nuam ahi hiam cih leh, ulian khat, makai khat a i om a leh khensatna khat i bawl tak ciangin ah a hoih lo a a piang ding ahi a leh i mipite i zahtakna, amau mai-ah i kamciamsa ci-in ah lau lo a, mi khat i nuntakna sutsiat nading, mi khat i siat nading, mi khat i sih nading ahi a leh eite in ah tua i kamciam i piak pen zong kidok kik thei hi. I kamciamna pelh lehang i mipite in hong neu et kha leh ci-in ah tua neu et ding i launa tawh en pen bangci mi khat i nuntakna sih ding nangawn pen i kamciam piaksa pen kik ngam lo, leh lak kik ngam lo, leh kik ngam lo hi hang. Tua pen Topa Jesu in ah tuni in ah deih lo hi. Tua munah kumpipa in ah, aw, mi khat sih nading mawk ahih ciang hoih lo ahih manin ah ci-in ah a mipi mai-ah, a mai suahpai hong sih mipite mai-ah hih pen kilawm lo hi. Bang le bang le, tuiphumpa Johan pen mi hoih mi pha hi mah bangin ah ken that kei ning ci-in ah gen kik le zong a kinghai hi mah ta se leh, aman mipite i neu et ding, tua banah amah zong kumpi khat ahih mah banah ama i teikha khat tawh om nuam ahih manin ah tua tawh aman ah na khat lo ci ni. Khiam lo in ah kum bai-a tuiphumpa John i lutang laksak ngeu hi. Hih munah Topa Jesu in gen nopna in ah bang hiam cih leh, thuhoih thuman tawh i nuntak ding, thuhoih thuman ahih nak leh Pasian adingin ah i nuntakna i kipiakkhiat leh zong a hoih hi. Tua in ah eite a tawpna gupkhiatna hong pia ding hi ci. Tua in ah tuni kumpipa nuntakna i et tak ciangin ah kumpipa in ah ama i wrong promise, mate, a kamciam khialh a piakna tungtawn in ah mi hoih mi pha khat ahi tuiphumpa Johan in sihna hong thuak hi. Ahi hangin ah Pasian in ah hih tuiphumpa Johan hong sihna hangin ah ama tungah supna pia lo zaw in ah ama mi siangtho, ama kiangah sam in ah vantung mi hoih, mi siangtho hoih khat in ah Topa Jesu in ah tuiphumpa Johan hong na suaksak hi. Tua ahih manin Paunak sungah i om mah bangin ah thuman gen leng muhdah kitang i cih mah bangin ah tuni tuiphumpa in zong thuman a genna tungtawn in ah ama nuntakna pen tan lo hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah amah na gumkhia veve hi, na it hi, na pahtawi hi cih eite in phawk in, kumpipa bangin ah mite i etneu ding, mite i gensiat ding lau a, mate, thuman a dinpih ngam lo, thuman a nialte i hih loh ding tuni in ah eite hih Marku Lai Siangtho simna sung tungtawn in ah kha tha hong guan hi. A tawpna ah, kumpipa khat in ah kamciam khialh a piak a leh mi hoih mi phate in a nuntakna uh tan lo hi. Ahi hangin ah Pasian in ah thuman thutak tawh a nuntakna a piakhiate ama ang nadingin ah hoihna phatna in ah hong pia hi. Pasian adingin ah i sih ngamna in ah i kha tawntung nuntak nading hi cih tuni i sim Lai Siangtho tungtawn in ah eite Topa Jesuh in ah kha tha hong guan hi. Lungdam hi.